¿Qué tal, mis hermanos? Muy buenos días. Vamos a jugar un rato con esta Quatrimoto F Force 520. Vamos a hacerle su calibración de punterías. Pues a empezarle. Bueno, mis hermanos, pues ya fui a probarla, pero el cliente pensaba que son punterías. Sí suena raro, pero no son punterías. Yo considero que es un metal o algo. De hecho, sí suena un poco incómodo. Porque prendida no se escucha nada, se escucha muy relajado. Pero ya yendo corriendo, ya como a unos 20, 30, cuando ya el motor ya está arriba de 3000 revoluciones, empieza a sonar esa como tipo laminita. Entonces vamos a desarmar porque pues esta moto no es como convencional que llega en cada rato. Entonces pues vamos a revisar y pues darle solución al problema. Empecemos. Pues bueno, mis hermanos, parece que ya encontré el problema. Es esa abrazadera del escape. Yo creo que es un protector de calor. Hace rato esta se ve que está bien, pero la de este lado, o sea, que está ahí, está floja. Entonces lo que está provocando es que vibre esta lámina junto con el escape. Entonces pues vamos a apretarla y yo creo que ya con eso va a ser santo remedio. Pero también vemos que ahí hay otra, también la voy a revisar. Hay que quitar ese protector de calor, esa laminita que lleva alrededor, y vamos a ver que están bien apretadas. Vamos a darle. Pues ahorita que apreté eso se empezó a sonar más feo. Veo que hay un chingo de abrazaderas, entonces vamos a checar todas. Tuvimos que chilundear prácticamente todo. Bueno, mis hermanos, ya chequé, bueno, ya vieron que el ruido es acá. Estoy abriendo para ver qué show y pues por lo que veo se ve que traen como una tipo de esponjita. Yo creo que la finalidad es para evitar esa vibración y pues de alguna manera hacer que el calor no se fugue bastante para que no se caliente aquí toda esta parte. Pero parece que se olvidó a los chinos poner esta parte. Es un pedazo, se dan cuenta, pero hasta aquí llega. Y pues tiene que también llegar hasta acá, pero pues ahorita vamos a ver qué le ponemos. Vamos a ponerle esta cosa. Es una junta que va entre la unión del escape al silenciador o catalizador de las Pulsars. Yo digo que este sí me va a hacer la función de aguantar el calor. Voy a cortarlo y ponerlo ahí de cada extremo para que pues eso evite la vibración.
Pues ya mi hermano ya quedó. Ya le pusimos ahí las juntas. Y pues ahorita ya la pusimos echar a andar por ahí Chente, échale a andar por favor. Ah. Y pues ahorita vamos a darle. Listos. Chance, jovenazos, voy a sacar la poderosa. Vamos a sacarla. Pues ya quedó. Vamos a darle su prueba y ¿esa qué pedo? Me comentó el cliente que la moto estuvo parada por un problema de carburador. Estuvo 7 meses parada y no le hicieron nada. ¿Y qué es lo que tenían que hacerle? Me comentó que lo del carburador te tira gas y gasolina y ahí te sirve. Bueno, pues vamos a checar a ver qué pedo. Mientras yo voy a checar mi CF Motos. A darle. Digo mi CF. La CF del cliente, chingados. Ya me estoy apañando las cosas. Ah, qué diferencia, mis hermanos, sin el ruidote ese. Sí era bien incómodo, la verdad. Ah, ahí está. Está silenciosa como debe de ser. ¡Ay! ¡Una llave! Se vino una llave. Vale, que ahora ya entendí por qué se pierden mis llaves. Hay que estacionarse. Rápido. Ajá, ahora entiendo por qué se pierden mis llaves. Y esa de seguro me lo puso un trabajador cuando estaba arreglando las motos los que tenía yo atrás. Mira, Dios mío, pues chingados. Y así es como se pierde la herramienta, mis hermanos. A darle. Ay, bien silenciosa como debe de ser. Con sus sonidos normales nada más. Pues bueno, mis hermanos, hemos terminado lo que es este video con esta cuatrimoto, que pues bueno, como hemos comentado, el cliente pensaba que era cuestión de punterías. Esta moto ya la habíamos calibrado anteriormente punterías, tiene aproximadamente como unos 2 meses, el cual nos comentó que volvía a sonar, pero que esta vez sonaba más fuerte, el cual pues ya nos dimos cuenta que pues no eran las punterías, era ese metal que estaba haciendo esa ocasión ruido muy extraño. Pues bueno, mis hermanos, ya saben, estamos ubicados aquí en Tlapanalá, antes del Arco de Bienvenida, Avenida Izúcar de Matamoros. Y pues bueno, aquí estamos para lo que gusten y necesiten para su moto, aquí en Taller de Motos Arellano.